Melihat si bocil berjalan sangat tergesa-gesa, jalan sangat laju sekali. Ternyata dia pergi mengikat. Kita melalui kebun singkong dan persiapan pemasangan getahnya yang sudah kita lakukan. Dan si bocil sangat senang sekali melihat kita dapat burung, dan burung yang kita dapat sangat indah sekali. Namun ada telurnya dan sarangnya. Akhirnya burungnya kita lepas, nanti kita pelihara anaknya.